nagpapasalamat kami kang Congressman Benny Bardone. Iunong ini nga naghatag amon na river control. Dako ini nga bulig labinahin. Ba kaya tomba nangadihin ang bubuungan nga di. Nakuan nga di. Ug ang tubig na abot ini yan mo pay kay may na siwol. Medyo nakadepender inihan salag nga diha kunahan. Ngan papasalamat liwat ini nagkayo yung dan ng mga bablay kay hinaluwag ani ra mga lote. Amo ini nga damit amon dakit akong pagpasalamat labi na amon mga ikasiko taga baryo. Kay ngadto pa ini luyo tulay yung eskwelahan. Kaya dito liwatan yung dan eskwelahan nagpipinarik adto. Pagdudulok nagpipinarik anto na yan na kay ginimuan naman ni Ryan Sewell waray na damo nga problema. Hinaluag liwatan area dito ang eskwelahan. Salit damo nga among pagpasalamat si taga baryo nga natagang kami niyan among congressman. Salamat.